Citizen modelo CA0727-12E. Este reloj pertenece a la familia ProMaster TOG y les voy a comentar las características. Viene con una correa de piel Cordura en color camuflaje, una caja de acero Duratec con marcadores y manecillas en plata, dial color negro. Es luminoso en la oscuridad en manecillas de horas y minutos y todos los indicadores de hora. Fecha ubicada a las 3 horas. Tiene cronógrafo, es anti-shock, antimagnético. Viene con el calibre B612, es decir, es un reloj EcoDrive. Cristal de zafiro antirreflejante. Resiste el agua a 200 metros y la medida de caja es de 44 milímetros. Esto es lo más resistente que Citizen ha fabricado. La caja Duratec y la correa de piel Cordura es lo más duradero en material.